le retour au conte Xavier de Maistre. Salut au nom des cieux, des monts et des rivages, où s'écoulèrent tes beaux jours. Voyageur fatigué qui revient sur nos plages, demander à tes chants leurs antiques ombrages, à ton cœur ses premiers amours. Que de jours ont passé sur ces chères empreintes, que d'adieux éternels, que de rêves déçus, que de liens brisés, que d'amitiés éteintes, que d'échos assoupis qui ne répondent plus. Moins de flots enroulés sur les sables de l'Aise, moins de rides d'azur ont sillonné son sein, et des arbres vieillis qui couvraient ta jeunesse, moins de feuilles d'automne ont jonché le chemin. Ah, de nos jours mortels trop rapides à la course, on regrette la vie avant d'avoir vécu, et le flot qui jamais ne remonte à sa source ne revoit pas deux fois le doux bord qu'il a vu. Ah, si du moins dans nos années, les jours perdus ne comptaient pas, si les jalouses destinées les oubliaient sous leur compas. Mais, hélas, l'amour sous la lie du calice étroit de la vie comble également les contours. Quand il est tari, l'homme expire, les pleurs comptent pour le sourire, les nuits d'exil pour de beaux jours. Je sais qu'après un long orage, brisé d'efforts et de douleur, tu fus recueilli sur la plage par un peuple ami du malheur. Qu'une juste reconnaissance, comme une seconde naissance, t'apprit à bénir d'autres cieux. Qu'au sein d'une épouse chérie, l'amour te fit une patrie, loin des tombeaux de tes aïeux. Cependant, il est doux de respirer encore cet air du ciel natal où l'on croit rajeunir, cet air qu'on respira dès sa première aurore, cet air tout embaumé d'antiques souvenirs. Il est doux de le voir balancer le feuillage du chêne couronné qui prêta son ombrage. À nos rêves au fond des bois, où, comme un vieil ami dont on connaît la voix, de l'entendre siffler sur l'herbe des collines et prolonger le soir, à travers les ruines, les sourds murmures d'autrefois. Il est doux de s'asseoir au foyer de ses pères, à ce foyer jadis de vertu couronnée, et de dire, en montrant le siège abandonné, ici chantait ma sœur, là méditaient mes frères, là ma mère allaitait son charmant nouveau-né, là le vieux serviteur nous contait l'aventure des deux jumeaux perdus dans la forêt obscure. Là, le fils de la veuve emportait notre pain. Là, sur le seuil couvert de deux figuiers antiques, à l'heure où les brebis rentraient au toit rustique, le chien du mendiant venait lécher ma main. Notre âme, en remontant ses premières heures, ranime tour à tour ses fantômes chéris et s'attache aux débris de ses chères demeures, s'il en reste au moins un débris. Ainsi, quand nous cherchons en vain dans nos pensées d'un air qui nous charmait les traces effacées, si quelques souffles harmonieux effleurant au hasard la harpe détendue, on tire seulement une note perdue, des larmes roulent dans nos yeux. Un seul son retrouvé l'air entier se réveille, il rajeunit notre âme et remplit notre oreille d'un souvenir mélodieux. Ô sensible exilé, tu les as retrouvées, ces images de loin, toujours rêvées, et ces débris vivants de tes jours de bonheur. Tes yeux ont contemplé tes montagnes si chères, et ton berceau champêtre, et le toit de tes pères, et des flots de tristesse ont monté dans ton cœur. Nous passons, ce refrain monotone, hélas, est toujours neuf et toujours répété, tant l'homme, que toujours son inconstance étonne, se sent fait pour l'éternité. Nous passons, et déjà dans la race nouvelle, ton œil sous les vieux noms voit des hommes nouveaux. Ton cœur qui l'interroge est étranger pour elle, et tu connaîtrais mieux le peuple des tombeaux. De ces longs souvenirs retrouvant quelques traces, à peine un vieil ami qui s'éveille à ton nom, demande si c'est là ce conteur plein de grâce,
qui, sous son prisme heureux multipliant l'espace, entre les quatre murs de ton étroit donjon, voyageait si gaiement autour de sa prison. Non, non, c'est le lépreux étranger sur la terre qui, le soir, du sommet de sa tour solitaire, contemple en soupirant les fêtes du hameau. Mais dans ce peuple heureux ne comptant plus de frères, plus d'amantes ou de sœurs dans toutes ses bergères, met la main sur ses yeux et demande un tombeau. Cependant, du génie aimable privilège, ton front se couvre en vain de sa première neige. L'infortune et l'exil, et la mort et le temps ont en vain décimé tes amis de 20 ans. Séduits par tes écrits, enchaînés par ta grâce, tes amis inconnus viennent briguer leur place. Ils renaîtront pour toi jusqu'à tes derniers jours. Que dis-je, quand la mort, sous un verre mausolé, rendant un peu de terre à ton ombre exilée, couvrira de gazon le fils de la vallée. Tes amis, ta mémoire en gardera toujours. Ils y viendront pleurer cette grâce attique et cet accent naïf, tendre, mélancolique, qui, sans les demander, fait ruisseler nos pleurs. De leur jeune vertu, tu nourriras la flamme. Et, se sentant meilleurs, ils diront, c'est son âme, qui de ses doux écrits a passé dans nos cœurs. Mais quelle est, diras-tu, cette voix inconnue, qui sous mon propre toit m'accueille et me salue? Aux rives de mon lac cet ami m'est-il né? A-t-il respiré l'air de ma tiède vallée? Ou foulé sous ses pas l'herbe que j'ai foulée, au pied du nivolet d'étoiles couronnées? De quel droit ose-t-il, étranger sur ces rives? Étranger? J'en appelle à tes vagues plaintives, beau lac dont j'ai souvent recueilli les accords, torrent aux flots glacés, j'en appelle à vos bords. À vous, vallons de paix, à vous, simple demeure, où l'hospitalité me fit bénir les heures, où ton nom, si souvent par les tiens répété, me donna sur ton cœur un droit de parenté. J'habitais plus que toi ces fortunés rivages. J'adorais, j'aime encore ces monts coiffés d'orage, où la simplicité des âmes et des mœurs garde aux vieilles vertus l'asile de vos cœurs, où la jeune amitié m'accueillit dès l'aurore, où l'amitié plus mûre est aussi tendre encore, où l'amour disparut dans l'ombre du trépas, laissa partout pour moi l'empreinte de ses pas, et colore à mes yeux vos flots et vos collines, ou d'un deuil éternel ou de splendeur divine, où j'ai trouvé plus tard cet unique trésor, plus rare que l'encens, plus précieux que l'or, charme, ornement, repos, colonne de la vie, enfin, ou d'une sœur d'or la cendre chérie, où mes neveux un jour, de ta gloire héritier, trouveront nos deux noms unis dans leur quartier. Voilà, voilà mes droits, plus chers que les tiens même. On est toujours, crois-moi, du pays que l'on aime. Mais si ton cœur jugeait ces titres mal acquis, j'aimerais malgré toi la terre où tu naquis.